wastamilifu wandzani. Wastamilifu wandzani wahe le daho la Simbisa Net, nana eze média ikao ngasi pvwadzima ndasi nizo, ndo humtosani ze ntosa za kiislamu, rimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnadjaliyo kahumala nikao ndo mlongani wa nunu, insha Allah, basi si leo hunu ngasi wa nunu, alhamdulillah. Usiku wa leo inu ripara Maulana Al-Kadhi, ikao ngamumdjuo haku, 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 harumwa udo wa Simbisa Net kidharura, hautsaha rifanye mpango ikao ngodjoka muhimu, haku, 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 haku. Yapvo ridjo djibiwa haku mdaze mwishe izo ikao ndo fundi watru yadjoka henda na uzamba pvanu, nana nde masuala ikao ra préparer ridjeri muzise, hezo ikao ndo razwishiya, raka obligé rimpare harumwa usiku wa leo inu, harumwa udo wa Simbisa Net, ili ridjerishiye eze fikira zahahe. Yapvo ngarimtsahaoni haku mpartage video inu, haku, haku ba ngiyo muhimu, ili Wakomori waishiye ompango wa leo. Kwezi mtukufu, ngasina masuala mararu ikao yo tsi mendji haku, bashi kwa yo mendji ho wakati ikao ndo rilo nuwo, ili ritsaho ridje rihuzise, ha ndrongoo ikao rizishiya, ze ngazendele, ngazambwao harumwa entsi. Le suala la mwando mtukufu, ngapvo wandru ikao ngwaonesao ukana ngoremo ye ntsi iliyo harumwa e Komori hapvasa inu. Ha wakati ikao si huona ka wohidifa haku. Sha hizo ikao ndo rishiyao, rambilwa ukana ngoiremo haku ye ntsi ikao ndo iliyo harumwa entsi ya Komori hapvasa inu. Apvo ika wadjibu rihupare harumwa le daho la Simbisa Net, ili urambiye eze ndrongoo zinu, ngozionodje, ha wakati ikao sisi rika uhelewa namna nyindji. Marahaba mtukufu. Shukran. Kwezi watukufu, mwanadamu wandru mfasiri heze twabiya zahahe ne zitrendwa zahahe. Hauka hanywa ye udjo hamba ndrabo. E twabiya yahangu, ndjaparo rema ezi, hauka izo kazirendwa harumwa mwanadamu ulo na akili. Mndru kado rema ezi, mndru kado wapviza ezi, sha mndru naswihi ezi. Eka huiwono, ngendo nayi mndru inaswihi, izo nde za lazimu. Kadhalika, eka huono mbi za ezi, mndru omba dua, Mnyezi Mungu yadjaaliye zila mbi zibadilihe. He twabiya yahangu, Mnyezi Mungu yaniumba, mi tsidji ulapviza. Mi tsidji udharau. Eka wandru waisha uka tsidharau mndru, ola mndru yaniriwara, hau mndru yatsaha ndjewiri. She twabiya yahangu tsi twabiya madharau, twabiya ya mastehi, twabiya ya hwandza wandru. Kedjadjo kiri nireme ezi inu, sha ngedjo kiri naswihi yezi inu, au nambe mbi zidjiriwo harumwa ezi inu. Hauka ezi inu, inu yahatru, eka ifanya ndjema, yo faida yahatru, eka ifanya mbi, yao madhara yahatru. Apvo nge ula uka ngamremo ezi, izo tsi kweli. Iwao wandru ikao ngwandzao wankaze ndrabo, hauka tsiheya na ujaswiri ikao ko mndru Mkomori, hata wandru walo, hata wandru ikao ndo wahimiliya Colonel Azali. Kwadjadjo subuti wafanye ujaswiri niko hufanya. Mi uhima tengweni, harumwa ze majlis. Kamina mrongoo, tsonesa ukaya, nariombe Mnyezi Mungu yahifadhwi ye raisi wahatru, yamrengeze yake mwema, yafaye ntsi yahatru. Yamdjo kate mawaziri wahahe. Kwadjadjo subuti wazambe tengweni. Hata makonseye wahahe. Kwadjadjo subuti wazambe tengweni. No mi uhima harumwa tengwe landru zihwi na zihwi. Tsizamba. Yapvo, ngamdjuwa uka eka wandru waombeleya mfaume dua ndjema harengeleya e faida yahatru sontsi piya. Eka wandru wamwapviza, Hado fanya mbi wandru hondrana na madhara wontsi pia. Iyo nde twabiya yahangu. Colonel Azali, ngena zembi zahahe, ngena zendjema zahahe, iyo nde namna mwanadamu. Ngena ndjema zindji, si ushukuria. Mfano, miongoni mwa wandru wahundra ze faida za Colonel Azali zendjema zahe ndami, sihundru bourse ya hezi yahahe. Mwana hangu ngusomo Maroko, harumwa ze bourse Belu yazirenga kazinikiwa na Mbadjini. Ngarishukuriyao. Miongoni mwa ze faida nazihundra nezi ya Colonel Azali, tsikana wana waili Sudani. Yezi ya Colonel Azali, ihifadhwi wana hatru, iwapveha pvanu, iwatowa harumwa le bala Sudani. Colonel Azali haka harumwa Conseil des ministres. Hatwalii ze ndrongoo zaho wana hatru ikao kwadjatimize misomo. Amba uka ngiyo muhimu ze bourse zidjo hudja, zinikiwa wana wakaya Sudani. Na pvo riwono wakati wa Raisi Sambi, baya hama nde linu lidjiri harumwa entsi ya Lwibi, kapvadjadjiri mkontsi waho wana wao, sha bahi watsambaziwa bahi zihisa. Yapvo si ushukuria ndjema hama nda zinu. Mi urema ha nvu namna mahakama yaliyo, hata entsi yangamia hasibabu mahakama mayi. Izo haina pvahanu niliyo mi urema. Karina udjua ushukuria mbi. Ngaridjo shukuria ze ndjema, ze mbi ladhima rizilaumu. Apvo nge mimi etwabiya hangu ndjaparo rema ezi, etwabiya hangu ndjaparo rema Colonel Azali, mi uka djumwa harumwa ze khutba. Eka mi nde ulo ne khutba, mi unasihu wandru, kamtsirentsi ze dua, ariombeleye zinu, Mwenyezi Mungu airengeze, ba ndo ridjo hundra faida. Bal harumwa e khutba, harumwa e mimbar, iko utekeleziwa kiarabu, ladhima pvake dua yahe raisi wahe daula. Apvo nge, juzi tsionesa ukaya idi nde mfumbili, ndjaka tabirini, ndjalemewe akili, tsika hashiri ndro, na wo ndo ukweli. Hauka Eid al-Adha yotso swaliwe ntswa pvili, yo nde namna Mtrume yaiswali, yo nde namna maswahaba waiswali. Kapvatsi swahaba harumwa maswahaba ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yaswali ye Eid al-Adha ye ntswa raru, sha yotso swaliwa ye ntswa pvili mwe yaumu Arafa. Yapvo haki, kiudhwamana wa kiilmu, rambe ukaya ye idi nde mfumbili, sha karina uswali, hau stehe daula, wamba riswali mfumraru, izo tsi ndrongoo ikao ngapvo mredjei dingoni. Tsi amini namna iyo, tsi zamba he namna iyo, apvo nge eka yangapvo wandru waonao ukaya apvo tsireme ezi, tsekeza ezi waredjei harumwa e swawabu, walawe harumwa e batwala. Na Mwenyezi Mungu nadjaaliye mwahani, biidhnillahi, wafanye ze ndrongoo ye namna ziko ufanyiwa kiislamu. Sha ritsotsoka harumwa ye makosa yanu, ike ye mfumbili wa waislamu pia, wapvae ze nguo ndjema zahao, wende harumwa ezi wandza, wende harumwa misihiri, hau swali ye Eid al-Adha, pvao Wakomori, ripveze service ye mfumbili, rende harumwa ze nkwehe zahatru, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, ike juzi ndo mwiso, Ezi welewe, uka inu dini, inu kedja na haki, inu kefanyiwa ha akili za mndru, ha nvu za mndru, sha inu yo ufanyiwe namna wo Usilamu wazitekeleza, hama nde namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam yamba uka, الحج عرفة, ye hedji ngiyo Arafa, ba isho tsishiya baadhwi za wandru, ikao mkinishiha waka harumwa tabiri, ba isho wabwe matso, pvala mndru djuwa habwe matso, na pvala mndru nge tabirini, hari wamba ukaya ze Arafa ngizo zindji, Mwenyezi Mungu narisamihi sontsi pia, yawasamihi, mana wafanya wamba kosa dziro haku, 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 ya Arafa yo ndzima, nde mwezi 9 ya 11 yaho mwezi wa Dhulhijja, sha ze Arafa kazidjahiya zindji, Mwenyezi Mungu ngudjo risamihi, yamsamihini nyi wandru ikao msubuti, mwamba mrongoo hama nduwo. Naam. Marahaba mendji fundi, pvo ngarendao harumwa le suala la pvili, ha utsaha riprofite wakati. Fundi, ngapvo dhwamana wa raisi, ukao ngaridjo hamba nde ahadi ahli mashawiri wahahe, udjulwa hele dzina la Mohamed Hussein Al Jamalullail. Haonesa ukana, haini ya swali ya idi ye mfumbili, uwo kadja swali ya idi. Yeze ndrongoo zinu ngozionodje, en tant que dhwamana wa dini, en tant que kadhi, en tant que fundi wa dini, heze daraja izo pia, awe ka wadjibu ridje rihupare ridjuwe mana apvo ridanganyiha, tant que we ngaridjo kana woyi ahali mashawiri wa raisi, apvo woyi dhwamana, apvo randzi yamba izo, apvo ngena izo yaona, apvo tu rikahupara pvanu ki harumwa udu wa Simbi Seneti, ili ureleze emakalima yao ustadh. Naam, Mohamed Hussein Jamalullail, woyi mndru mtukufu ndrongoo. Sha pvanu mndru mtukufu, ye udjuwa upvewa, apvo hapvewa, ye mwanadamu. Eka kweli, hazamba, apvo hapvewa, uka owandru waswali ye ntswapvili mwe yaumu Arafa kwadjaswali idi, eka kweli hazamba, yapvo hapvewa sha ye mwanadamu. Hauka wo ndo usiku Mtrume yaswali ya Idi al-Adha. Nde ntswapvili mwe yaumu Arafa. Wo ndo usiku emaswahaba wado swali. Wo uswali ye ntswapvili mwe yaumu Arafa. Nge apvo idjo kaya eswala kedjaswihi dje, ze ndrongoo Mtrume yafanya, emaswahaba yafanya, emaswahaba kwadjaparo swali ye ntswararu mwe yaumu Arafa, sha utso swali ye ntswapvili mwe yaumu Arafa, uwo mwanadamu, yapvo hakoseya, sha kadjamba swawabu, sha mwanadamu ye ukoseya, haini mwanadamu ye upvirwa, mkinishiha ni hadanganyiha, sha iyo kadjaka uzamba msinadi, kadjadjo subuti, mndru ikao hasomo la mfundi watru, kadjadjo subuti ambe mrongoo hama nduwo, haupvendza sha pvo hakosa, dje namna ikao mwanadamu ye ukosa. Marahaba ustadhi, haundjia harumwa ele suala la raru. Mongoni mwa ze hutuba ikao uzifanya haini djumwa, wo ueleza ye dunia, wo ueleza wanantsi, wa conseiller, yaani watowe naswaha hosoni mwe maraisi, hosoni mwa raisi wa daula, wo uonesa ukana wandru waombele dua ye ntsi, sha wandru watsilapvize. Donc, rikandza ridjuwe, eizo ngazidjehelo namnadje, wo uzamba uheliyo. Naam. Pvale raisi, Mnyezi Mungu hadjaaliya ukaya umma waenshi nayi ha sababu nde raisi. Umma waenshi ndro ha sababu nde raisi. Haini wakati ikao ye raisi ngena roho ndjema, nge mwatwani, yapvo entsi wo wenshi ndro. Haini wakati ikao ye raisi nge mwi katsi mwatwani, sha nde roho hahe, no wana hahe, no wandru zahe, no wandzani, ye ntsi yo wenshi nayi. Apvo nge daima, mi hwambiya wandru ukaya, ritsirentsi uomba dua ndjema, Mnyezi Mungu yarengeze ye raisi wahatru, ne yezi yahahe. Pvaka imamu harumwa emaimamu watukufu, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, rahimahullahu, hamba uka, enge ngena dua ndjema ndzima, hadjo iwombeleya ye mfaume. Kadjadjo djiwombeleya, hadjo wombeleya ye mfaume dua ndjema iyo, ihundre mfaume. Hauka mfaume irengeleya, yapvo entsi irengeleya. Apvo nge wandru kwadua pviza mfaume kazirendwa. Baishwa mumwono hafanya kosa. Sha, wandru mwomba dua ndjema uka Mnyezi Mungu namredjeze oharumwa ye haki. Mnyezi Mungu namredjeze harumwa endziya ya lazimu. Iyo nde maana ikao daima mi uparo wandru riwombeleye raisi. Yapvo izo ndizo niwonao, ndjaparo amba ndrongoo, ha utunda izo ikao ndo wandru wadjoka ufasiri, sha mi hwamba izo niaminio. Heni mndru ngudjo djo ufasiri. Hama nde zinu, ukaya nambe ukaya idi nde mfumbili, sha karina uswali ritsidjo ulwawa, hauka eka wandru watoreya ezi wandru ulwawa. Haini wandru watoleya ezi, lazima waadabishiwa. Wodjuwa hufa, wodjuwa utrilwa majaraha. Iyo nde maana namba ka ngari, ye idi nde mfumbili. Sha ngaridjo swali mfumraru, ritsidjo ulwawa. Uka mdjoka eza pvira shindini, wala wadjiuwa. Enge riswali hunu emfumbili ridjo ulwawa, idjwamba uka shindini na simbusa. Hauka ezi, wandru kwadjo iteziza. Hauka eka ezi itorewa, idaza, iyo tsi ezi. Ilo pindo, eni mndru ngudjo fanya izo yandzao. Apvo nge wandru ngwamba uka heze ndrongoo zila, apvo amremwe ezi la, itsidorema ezi. Hata ngapvo wendo mbiyo, na utowa mbayi za mirongo wo, uka ntolwa hazini. Iyo ntsina haja niyo. Hauka ngamuamini ukaya ye kadha, ukadhi niufanyao, yanu tsi nde maesha yahangu, no wana hangu. Sha ngamrumishiho ye daula. Eka daula amba uka ntsirumishe daula, basi. Tsina ka utabiha hata nike djuwa ndrwadji nikare roho mbi nike position. La, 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 la. Asilan. Eka daula amba uka ntsirumishihe, wallahi. Ndjadjo paro deya, ndjadjo paro wapviza, ye twabiya yahangu, nde ilawiyo, djeka likao, hemba iza maneno. Nishiya wandru wezitowa. Ani ilo hama enge ntsi kadhi ndjadjo enshi, wangwa jihada yao. Mi mndru wa ushinda nienshi. Mba mshahara ya sirikali mbapvi ntiti. Usoni mwangu. Sha izo niwonao, ndo udhwamana wahangu, ula uka ngamina dzina la uka mi kadhi, ngamrengezo zindji, hele dzina ilo bahi. Sha tsi nde ze riali mbili, renikiwao zo. Tsi ndizo. Basi tsi wahitsi heya usiu, uka idjo mkinisha ndémissionner. Wandru warambwa ukaya pvanu si wasaya, rizalwa wahuu, rizalwa watukufu, karidja tukuha. Hamba nomination, wao wandru wadji, sha tsi ndasi. Apvo nge si tsi wandru wa udori ndintsiwa. Ha nomination ikao mndru hafanyiwayo, Pvanu ngo ntiti haku, haku, haku. Basi nitihe ya usi watatu fanya uka. Pvanu. Ne yaho wadja maudu. Amdjo andzihe démission yahangu. Nipve aniri. Wandru wangaliye namna ndjoka wenshi. Amdjoka uredjei ndapvi. Ngamdjo hula, ngamdjo hunwa, ngamdjo fanya ze hazi zahangu, na kamfanya nehundra mapesa, ha nafasi. Sha, ngamwono uka, kwa mimi urumishihe daula, iyo muhimu, sha lila tsi tumo hama ndo wandru wadji, ikao mndru yanikiwa hazi ya daula pvala ngwendo ya tume la. Apvo nge ngapvo wandru wazingizawo na tulazini ye, djau, djau, djau. Namwarongoze nwambiye ukaya, namdodjuwe mndru. Nitsinde mndru wa udharaulwa namna iyo, si wahu, rizalwa wahu, rienshi pvatsina mbahazi ya sirikali. Si tsi ndo wandru ikao wakahula mbayi za ziunga, wandisa ufanya mbayi za sirikali. Si wandru ikao Mnyezi Mungu harinika neema nkuu halisi, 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 halisi. Ye hazi ya sirikali, ya hezi hwi 18, rizirengao apvaha, izo tsi nde zanihimisa. Sha isho niwanidiyo harumwa ye sirikali, ndo uka mi kadhwi, ngamina swauti, oharumwa ye bavu, uka kadhwi tsola, kadhwi harambiya kadha, sha tsi nde zirali mbili izo. No wanu ngwafikiriyo uka hari pvala, eka tsitolwa hazini, apvo djao, apvo djao, apvo djao. Na tahadhari wandru hama nda wao, wadoridjuwa ye makamu yahatru, ne ze daraja zahatru, basi tsi hama ndo wandru ikao enge watolwa hazini, wadjo rondowa nkuwaloza sigareti mo ndziani. Naam. Samahani ustadhi, ya ukari wonesa pvanu kana ye masuala ngao mararu. Ye masuala ngao mararu. Sha rika utsaha riwise suala lidjoka muhimu haku haku harumwa ye suala la Shindini. Wakati ikao ngaridjoka na Shindini waswali ye idi ye mfumbili, ye majeshi wa gabili harumwa mdji wa Shindini, rika uziona haku harumwa ze réseaux sociaux. Donc, yele suala lahangu likantsi he namna inu, ye harumwa ye dini yahatru, parce que pvanu, hayina ndrongoo rifanyao, nge ladhimu rifanye hasibabu nde dini. Halafu harumwa ye dini yahatru, owalo ne makosa, Shindini, hau nde daula. Ye Shindini, olioka wastehi ye yandzi, hau wastehi waswali ye idi ye mfumbili. Ye ilo aula ndo ustehi ye dini ya ukana ngariswali, ubaindi usiku wa ladhimu riswali. Hau ye aula ndo uka wastehi ye yandzi, no ili watsidjo ulawa. Ye yandzi, ye le kosa la hau hindri, ho zia ndrongoo hama nde zinu ukana watsiswali harumwa usiku dja leo. Ndile suala naka utsaha kwezi mtukufu. Hoswali ye idi wo usiku ya lazimu hama nde mfumbili, izo nde za lazimu. Sha ngasi harumwa daula. Ye daula warambiya uka rite kadhwa. Rita kadhwa ye mfumraru. Halafu harimwa ye sharia shahatru sha kiislamu, ngapvo akhafu dhararaini, zindrongoo mbili, sha ye ndzima ye madhara ngayo ha ushashi. Hosi utiya kadhwa, zo bora, raha no uswali ada, pvatrihe damu, ze nyumba zimenyewa, owandru watolwa mdji, wana watiti wababaisiwa ha mizinga, owandru wazee wadjihundre mo ndziani, yapvo aula hotiya le kadhwa, Na ulindiye hata usiku ye yezi wadjo hwelewa. Hauka ngwadjo uparo elewa, hawe yezi ngedjo ulawa, pvadje wandru wadji waredjeze ze ndrongoo namna hazo. Pvanu zipviri zindji zezi. Apvo nge, hunu mdjini, tsimwambiyani ukaya ngaridjo swali mfumoraru, sha ye idi nde mfumbili. Ezadjiri Shindini, zila ndizo nakauzireleya hunu, zitsidjiri. Ritru ya kala, sha, tsasi kapvatsi zamenyeha, Shindini waswali ada, ono ye ada bwahao. Sha pvanu zinu ngazidjo paro badiliha. Kazina tsoke namna inu. Ngapvo usiku ye yezi wadjo paro rambuwa ukaya idjo kiri ye ntsi kamili, wahime usiku udzima, wambe ngariswaliyo eni za umbwa zirendehe ngazidjo rendeha. Eka kwadja twalize ndrongoo zinu. Idjo kiri. No usiku iyo, le jeshi kwana ushindo ufanya ndrongoo. Apvo nge lazima yezi wado fikiri. Uka ende namna inu hata ntsu ndayi. Ne haki ndo kariswali ye Eid al-Adha ye ntsu ya pvili mwe yaumu Arafa. Iyo nde haki. Hauka ngapvo usiku wo umma wa Komori piya ngwadjo utsaha waonese yezi. Eka waonese yezi, apvo ngedjo uka hama pvapviri kudeta. Apvo nge na pvadoka wandru ahli al-mashawir, wendza fikira ndjema. Sha itsitsoka nde namna inu ngarifanyao dja, la, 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 nado fikiri. Pvala, yo ukiri wanazioni wadjuswa muyo ni mfundi. Wamenye tableau, wamenye ziri, wanambwaze kaye. Yo ukiri au kekiri? Yo ukiri. Basi pvala nde namna ila kadhalika. Yezi yo udjo udjiswa, yo udjo udjusa wanantsi muyo. Yapvo yezi ne do fikiri, tsidjusa wanantsi muyo. Pvauwo msiba mdziro. Yapvo siku ikao hata wandru kwana uriya binduki. Apvo nge raha zidjadja daraja hama ndiyo, ndo fikiri horedjei harimwa ye haki. Idhan, washindini, wafanya zila, apvo wo wadjinika ukaya ngwafanyao sharia, wadiwaza ukaya, hoti ya kala, wandru wake kwaminyi wo mdji, wake kwaminyi wo msihiri, wake kwaminyi kadha. Zidjo ka kayiri, raha no utiya le kala, raha no uswali ada, wasaya ngwa uzidoro, wasaya waroha mdji, tanga wapashiya majahazi, he namna raishiya. Sha pvanu, eza kaulazimu ndo kariswali mfumbili, sha haureleya hatwari, rono uka ngaritiyao kala, hata usiku ye yezi wadjo uparo elewa, na inshallah taala, ridjo omba mwahani yezi inu waelewe ye haki. Ukapvo kwatsu elewa batwili, ngwelewao ye haki. Naam. Wastamilifu wandzani wahe le daho la Simbusa Net, nana eze média ikao ngasi pvwadzima ndasi nizo. Unu nde ula wakati ikao e masuala yahatru yaende na uhisa. Sha ndo unika fundi ye micro hautowa le kalima la mwiso, no tsi ndo la mwiso nasi, sha hautowa nyaswaha, harumwa ye eze ndrongoo zinu, ili ridjo ubaya ompango wahatru. Marahaba mendji. Naam. Zena swaza hangu ndo ukaya wandru waaminilwao, uka wo wandru wa dini, eka ngwarongowao, na ndo tunda ndro, Mndru atsitso hamba ndrongo bahi. Hauka ngasi madhwamana, haina ridjo hamba. Randzi hunu duniani na akhira. Yapvo nge mfano hama nde namna raishiya uka, ngapvo waonesa ukaya ze Arafa zo zindji, kalima hama ndiyo yenge yambwa ni mndru ikao kadjasoma mba hindru, hadjwekeziwa shambwa ukaya mndru yasoma dini, tsena usomo, ufanyo hazi harumwa idara nkuu ya dini. Na re Mnyezi Mungu rihifadhwi sheo shahatru. Ba mwalimu hotsopvwa mwaha, namna ikao mdjinga ngutsona ukaye mndru, ye mwalimu ola ngutsoamba ndrabo zo urisa hakuu. Ula hwishiya ukaya, haina usiku, wandru wandzao waswali ya Idi, wandru swali, makalima hama nda yao, na re Mnyezi Mungu ritsangamiye rangamizo wandru. Ya ibada ya Idi, ngiyo na wakati. Ngapvo wakati wandru wakoswali Idi, ye Idi wandru kwadjui swali raha le djuwa ledjaheya, pvapvira mna wakati, karina udja uswali Idi, raha le djuwa ledjaheya. Ye Idi, wakati wahayo yo uhisa wa dhuhuri, yapvo kena ukiri mndru atsodjambe uka, haina wakati wandru wadjo kandza swali, wandru tso swali, tsi nde namna iyo. Nasi madhwamana. Apvo nge kanga rongowawo si mafundi, si ukosa si wanadamu. Sha itsike mndru ngu kusudi yambe ndrongo, imma mndru yaonese ukaya, hama ngusaidiyo yezi, ba nyontsi piya, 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 kapvatsi mndru ikao ye udafezi inu hama ndami. Kapvatsi. Hama nde namna natrenda namwambiani uka, ko yadjo subuti nyinyi yake tengweni yambe uka, Mnyezi Mungu nahifadhwi raisi wahe daula, Mnyezi Mungu yamrengeze harumwa majlisi. Kamdjadjo subuti. Ngam amini. Apvo nge mndru yatsangamiye, hawamba mirongo hama mndru ngufwariyo ba zo urisa. Zo urisa. Mbaka mndru hafu, mndru nguoniso ufwarizi hata yambe ndrabo. Ani zo urisa mndru mwalimu. Na nanyi wanantsi wa Komori, lazima ridjuwe uka ngasi harumwa daula, na riyandze, ritsiyandze, ye yezi. Sha ye yezi lazima irendese. Eka ye yezi kayidjatso rilazimisha ukafiri, sha irilazimisha ndrongo wo ikao mkinishiha weleziwa nayi, welewa nayi, au wazweya nayi, apvo ilazimu ridwangaliye ze ndrongo za ajali za utriya ntsi harumwa mdafana, rezitrawa hakuu, hakuu. Na nahwambiye ezi ukaya mtsidjuse, mtsidjuse muyo wanantsi wa Komori. Ba kazina uka maslaha he ntsi, kazina uka maslaha yahanyu nyi madhwamana. Na mdo sana mwepvolesa ze akili zaho wanantsi, watsidoka na utungu hakuu he zitrendwa zahanyu. Izo nde ze naswaha zahangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji ustadhi, pvo watsukubali rihupara usiku wa leo, rikubalie udje pvanu usiku wa leo, hau huzise masuala ikayao yaka muhimu, rihuzise yo hizo ikao ndo rakahwishia, na ushukuru tsena wandru ikao ndo wakauridunga, hau wandru ikao wadjoka uridunga tsena, rimwesheleze ne ukana na mpartage video, hau kana wamba ndrongoo zindji pvanu halisi halisi zilo na maana, zidjo utsongesa maudu ndrongoo hama nde zinu, eka owenezi, walo nezi, waisha ndrongoo hama nde zinu, henda hwenda mwendo ngwadjo helewa, ili ndrongoo hama nde zinu zitsidjo zidjiri tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.